Täna tahan teile rääkida loo, mis viis mind mõttele. Vanus on ainult number. Minu nimi on Juhan. Olen 60 aastat vana ja töötanud oma töökohal üle 30 aasta. Tahan teile jagada oma kogemust, mis muutis minu arusaama iseendast. Viimastel aastatel olen tundnud, et vanus on nagu raskus, mis mind rõhub. See on nagu mingi nähtamatu piir, mis sosistab, sa ei jõua maailmaga sammu pidada. Sinu tarkus on ammu ajast ja arust. Nüüd on nooremate aeg. Olen tööl juba tükk aega tundnud, et mõistlik on jääda tahaplaanile. Pole mul nooremate seltskonnas midagi asjalikku öelda. Minu aeg on möödas. Teate, noorena oli kõik teistmoodi. Julgesin oma mõtteid jagada, otsida koos kaaslastega lahendusi. Meil oli tunne, et igaühe arvamus loheb ja koos sai palju ära tehtud. Tööpäevad olid sisukad ja täistegevust, mis mulle tõeliselt meeldis. Iga ülesanne andis tunde, et teen midagi olulist. Tagasi vaadates tundus elu nii värviline ja rõõmu täis. Ajad on muutunud. Nagu ütlesin, et viimastel aastatel tunnen, et mul pole enam midagi uut pakkuda. Olen pigem kuulaja rollis. Las noolemad teevad ja mõtlevad. Mina lihtsalt vaatan kõrvalt. Kuid elul on ikka üllatusi varuks. Hiljuti kutsus mu juht mind enda juurde ja ütles: sina, Juhan, koos Taaviga sõidate komandeeringusse. Loote uusi kontakte ja saate teadmisi, mida meie ettevõttes rakendada. Ma täitsa ehmatasin ja proovisin vastu vaielda. Mina? Mida minusugune vana inimene seal ikka ütleksin? Kas mitte mõni noorem ei saaks paremini hakkama? Minu komandeeringute ajad on möödas ja inglis keel pole ka selline nagu noorematel. Mis kasu seal minust ikka on? Juht vaatas mind tõsiselt ja ütles: Juhan, lõpeta enesediskrimineerimine. Sa oled üks kogenumaid inimesi meie meeskonnas. Ära ise oma väärtust maha tee. Otsus on tehtud ja ma tean, et saad suurepäraselt hakkama. Ja tead, võtke Taavinga paar päevaga puhkuseks. Olete selle välja teeninud. Ja nii ma seisingi kõhklevalt lennujaamas. Mõtlesin, et ehk olen mina lihtsalt lisainimene Taavili toetuseks. Aga sisimas tundsin siiski väikest elevust. Oodates lennukisse minemist hakkas lähedal oleva mehe telefonist kostma Vikerraadio huvitaja saade. Gerontoloog Tiina Tambaumi hääl köitis mu tähelepanu ja jäin kuulama. Mis ei ole ju iseenesest halb, aga me ei peaks võitlema vanusega, vaid me peaks pöörama selle teisipidi, et me peaksime püüdlema olla võimalikult terved. Me peaksime kogu aeg tegelema oma vaimsete füüsiliste võimete kas säilitamise või arendamisega. Ja kolmas asi on, me peaksime olema panustajad ehk kas siis ühiskonda, ma ei tea, palgatööga panustama või mittepalgaliselt panustama, teistesse generatsioonidesse panustama. Need on need 3 sammast. Need sõnad panid mind mõtlema. Kui välismaale jõudsime, sain kohtumistel ootamatult palju positiivseid kogemusi. Nägin, et inimesed kuulasid mind tõsiselt. Rääkisin oma kogemustest ja märkasin, et see huvitas neid. Sain aru, et minu teadmised loevad ja minu hääl väärib kuulamist. Ja inglise keelega sain üllatavalt hästi hakkama. Ühel õhtul istusime kohvikus ja rääkisime elust, tööst ja inimestest. Ma kuulasin ja rääkisin. Nende juttudest leidsin sarnasusi oma mõtetega. Sain aru, et õppimine ei lõppe vanusega, lihtsalt teemad muutuvad. Uued teemad, uued arengud, see kõik ootas mind. Kui töö tehtud, istusime Taavika palmi all ja rääkisime elust. Me naersime ja jagasime kogemusi nagu 2 sõpra. Seal mõistsime, kui palju on meil teineteiselt õppida, kui palju huvitavaid asju me saame erinevate kogemuste ja tarkuste põhjal luua. Selle kogemuse ja õppimise kaudu ning tänu juhile, kes mind komandeeringusse saatis, mõistsin, et 60 ei ole piir, vaid lävi. Midagi, millest tuleb üle astuda, et edasi liikuda. Mul on meeles, kuidas üks tark inimene on öelnud, et jõustamine sünnib dialoogis. Kui mõlemad on korraga õppijad ja õpetajad. Taaviga rääkides sain aru, et just see oligi juhtunud.
ma ei olnud enam vanemaealine töötaja, vana känd, vaid inimene, kes õpib ning samas jagab ja õpetab. Lisaks tuletas see mulle meelde kunagi loetud, kus mind kõnetas, et õppimine on tegevus, millega isik tekitab muutuse oma oskustes, teadmistes, hoiakutes või võimetes. Ja kallid inimesed, kes te tunnete ennast minu jutus ära, ma tahan öelda teile ühte. Te ei ole oma vanuse vangid. Kui tunnete tööl seda survet, seda tahtmist vanuse tõttu aruteludest kõrvale hoida, siis palun ärge laske sellel mõttel ennast lukustada. See on see vana vanussurve hääleke, mis tahab teie töö motivatsiooni varastada. Meie teadmised on ju väärtuslikud. Ärge heituge uutest tehnoloogiatest või noorematest kolleegidest. Me ei pea nendega konkureerima kiiruses. Me pakume midagi, mida neil lihtsalt veel pole. Aastatega kogunenud tarkust ja kogemust. 61% 60–69 aastastest usub, et nad on töötamiseks liiga vanad. Vanuse tajumine ei ole ainult bioloogiline, vaid ka kultuuriline ja psühholoogiline nähtus. Kui ühiskond toetab igaühe osalust, olenemata vanusest, on võimalik, et iga inimene saab kogeda õppimist ja tegutsemisrüümu kogu elu jooksul ja ühiskond saab selle läbi osa vanemaealise inimese tarkusest ja kogemusest. Luba endal olla osa maailmast, igas vanuses, igal ajal. Luba oma ellu värve